borok mahpulongan mani mango apple banana grape hello guys jotona lamsugo ta issa ketal vlog go hinga tabo hinga kolop haijari suna bangui hingai kamrok joto paibe an busairong kamor harbai tabo ri rok suna bagai thaka onek kam kobama hinga norong bai share khainai tini tam khainai oron theke vlog start khainai hingai boro boro thanai chung norong share khai tongai nai tongbi to ekari video no kisa nai chaja khangai like share khai dido hingai norok support khai jangbo agongnai obon bagai norok kisa logri tongbi hingai di sugana ang iko kolop khaijakta di rok tui jom baijak hingai ubo hingai mogodam khet khaijak hingai angkhai mai rok bolna bagai nai di busuk albai poriskar ha jabra rok krikha green asuk tongmani ne tabukhai mai boila sa green unglak gayang khai oke bukurui sring ekdom kolomani pura kolomani nagri aro rongni huima kibika singari ungjak gai kisa tui butu konai ri rok subai norok bai ulo malai sinai gai tam khaika share khainai nai tongdo tawkai fungai khe no kam rok paibe tawkai nok nani arambo khaika he nok rok nai di kakang maka bai kha maimi rok songbai ka phungni mai khe jaya kho maimi rok songbai tui rok khokbai tawkai nok kisa hugana hinai hunani inko khatai ko mo kakang maka bai suka chi nok hingai tabokai ko an busai nok kamorok ro horbai tabo hingai nok hui tongo ta hingai nok rok pura phulolo kakang ma bagoi pakaro hamriya hingai kuno snam na bo inko kurui hingai ba snam maya ta hingai nok ahai keno tongkhata kakang maka phano hingai tabok nok khubai tam khaina joto share khai tongnai kisa video no joya kari nai di hingai tabok hingai mai khule achok kha mai chana bagai nok khubai kai ko nok se raina khotui hingai orona mai khule achok kha odek ran je first te hune engkhrang kata hingai tu kui rok paikha katai buse kolom kha tu kumani phano je sabani punjan chinno ha tong khai sal tungjak suka ko bolong khaka ni pun khai ruwa mui kuthung kai tongo chung dujon mui maising koita ro je sekale rogo ko watui se surung jago kha phungai khene watui surung ka an busai ka tui naru go tui kurui chino ro ka tui ni haksal hingga ba tui naru go watui phai ka no tong thuja ko tan busai ka tui khongna nangliya nei ko watui sek nok ganani o basui song borok mahpulongman mani hingga chungno 3-4 ro kai ko bobar kiogoi pai khata gabono songnai hingga tai kaisa ka obo hantok chakni song tongo alu bai hingkai tini watui sek khinai ruti khai chana nayo watui phai tongo satsariya watui tai buse bariu hingkai mahpulok songi chanai angkha mayo buiman mani se masau kem kuma polok taw kai snam gana snamui tabok tam kai songnai normo phunungnai ga taboi ko onko bokrong no khibi songuta chung khai ga bui baksa khibiya paw busi thok pui ni jaw ga bokai khibina na phoni omo tong phoi ni ma khibi hota ga bui baksa khibiya bui ni jaw ga norok bata sa common ke chadi butui khaisa nai derma butui ma tongna derma butui chai kho ne khok bai cha khata derma butui khache derma roi chana pore di pias khaksa rikha mosor rikha alu tui ni rikha kai derma rikha som rikha sutui rikha mukni abono tabo kolobi rusni ka kai ke koloboi songchina omkha ruti mai miro songbai ta khai ruti khanya nayo cooker ebo boxa ka naga ta khai ha ta khai ruti khayo hai hin ruti bele pe kha to khai bu to khas kham ka nai gari yang go khai ta hot bo thapa bo ka bi thang ka hot chuman na gari
Wakala ke pano hollai. Nodi tui to bari khawati ya panti ya. Tui to roi tabo parang nairi kam sakani si balai ma phaiso. Ibo to bisi thuga jang te phaisi de. Jang balai peka. Balai kalong ne baga phaida. Kalok ro khai toy bal thani ya phaida. Amsa hana dara na Bazar hati khanja bagai phaijak berma dukan ama su dukano negedi borok bangmani kaichem tabo kai nodi tui kotoma par khaije bazar phaimani negedi tini wati tui kotor ni bagai borok komta bazar gai berma rok pai ta khumui kuthung dukano phailaika ta mui kuthung pailena bagai hinkai batima bangmani batima mamang pura kwbangma tongo basu phakai basu 40 টাকা Murah. Ham. Catang naik kan catang. Baru ketemu. Jauh beli. Ijan cikon. Masuk. Phanok sini cuma itu kok itu mah. Phanok. Muy kuthung bazar ekdom. Naithok. Tano. এটা কত দেরোস 20 টাকা কেজি ওই আমরা তিনি আং বাজার খাইতো মানে ইকা অবখাই থা অবখাই মুই সিংলাই তিনি মইনা বাজার মুই দাম কম অবখাই তো বাহান অব হিংকাই বেরমা অব হিংকাই সিংরা অব হিংকাই ইনক Abahnya moso, enggak abah hingkai, batema, aku ke batema, iko, nggak teh pantok kayak 10 টাকা keji, kawang mana, enggak batu ibu kita 10 টাকা, kayak keji baru enggak bang. Asun makan apa? Mau ikut apa? Tapi busuk sa. Hingga tahu kai ko mui song na bagai ready kai peka hingga tahu kai thok rok bubok se peka tok bahan song nai hingga tini horok kai tok bahan bai ko phantok mui song nai ko mosla rok joto ready kai peka hingga mosla rok sekang sombas rok ruai er beraka tok bahan rui song sinai ta kai bahai ke song kai thokjak thok buloi kuthung buloi song kai da thokjak na hai ke song kai thokjak kisa sabai din rok hingga kai ai ke song kai thokjak ai ke song kai thokjak Gai tokno imo haike songkang gai kisa thokti rota gai thok kuthung boli songkang gai thok muya sikang kol khangai na thok kuthung bahai ngo hayada dolo gai tabo tok bahano kaham ke songkara nai erpore alu runai ta alu bai songnai gai norok bada haike song sadi ang eloge alu ruya sakang tok bahano sakang yok parago ekom batima paitumani obose angkhe inkojak hintongo gura jachi angkai bofon jar hintongo mui kutungi ko joto ang tumani joto ready khe tonbai khata ti khalai khana rogo song janai hingkai ko tok bahan tai oisa khulugui kolka ga mai bo box saka ga mai rok chawi honni mai rok chai thulai sine ta norok ani video no jaja khangai kisa like share khairodi kisa comment khaibo saja de bahayung kha na nai thoka nai thoge hingkai subscribe khaya ko tini no first time ani video nai tongo hingkai kisa comment khaisa di subscribe khai reja di asung no ko hambai no rok joto no ani busale khapori tabo hingkai hambai Grab. Arhai. Rus. Lukas. Terus. Deji. Kan khabar Marigold. Legat. Dog. Yes. Horse. Lion. Lion. Deer. Deer. Kingfisher.